Thini ngoku wena? Uyandibona mna? Andiyonto emacetheni. Buza phaa. Naba abantu abamele uyababuza ngala magqwirha mabini. Uyayazi into yoba nawe ndiyakuthanda ngoba ningabam nobabini. Awuthandi wena koko, awuthandi. Uthanda yena ngaphezu kwam. Mna nanto yena uthanda yena ngoku nangoku uthanda yena. Hayi, ukhona ke umntu endifuna undothusele yena kodwa ungambulali. Hayi sisa, ndothusi mna, ndihlanzisiselwa. Ndiza kubhatala kwaye ndincumisana naye lo mntu, awukwazi umbulala. Zawubona kakuhle. Ina! Inkoyikelo lo. Ina! Tata, yenzani ukubonayo nina nobabini? Andikhathali, lukhala nkosikazi wam. Aniphumeni mantombazana, ndiyatsha lilanga. Hayi kaloku mntase, funeke sitshintshile. Ndingandazi mna. Ngoba mandinxibe nje ihempe emhlophe. Andiyithandanga mani le emnyama, igcwele iinyembezi mntasendlini. Ibimnyama nje bengakho nto ibonakalayo. Mntase, uyandazi mna ndithanda uba mhle. Ndiqale ndimhle, ndiqhubekeke ndibe mhle. Uzondini. Wothuse nje. Kakade uba ngaba ibimini yakho lena, ubungayithandi ibe yimini enjani? Oh, ndixelele ke mna ke mntasekhaya. Ndifuna kwam umtshato mntase. Kugcwale wonke umntu olapha ePolokwane, kucace uba kutshata mna. Kubekho intente enkulu, kubekho abantu bathatha imifanekiso ngoba into nje ezinobuhle nje ngaphakathi kugqame nje ngam. Kwale uba umntasi afune size apha simkhapha aze apha azopholisa ingqondo, ha-a, leyo bingasoze yenzeka apha kum. Qha ke saba sathini? Bendikhe ndiyayithandisisa yazi ekuqaleni ngobe mntasekhaya bezotshata, andiyithandi. Qha ndabe ndazibuza kutheni ndizoba nomona mntasekhaya, kufanele simxhase ngoba ndingayazi uba uziva ngolu hlobo. Ayisekho, ndizotshata kungekudala kwam. Oh, hayi ke mntasi. Wena thanda ukuzibasela, uzawutshata phi? Ke Ewa, awethu. ndiyadlala, ayinoba uyaduntsa sana amatye nalapha ekuduntseni. Angasemaweni. Tyhini, hayibo. Kunini sana? Phuma sisi, phuma. Into wena apha. Khawungene ukumjonga okwakho. Kwenzeka nto? Ncamisa, ubunobesuthu. Kwenzeka ntoni? Ha ke Ncamisa, ha. Ndijonge. Yewethu. Thetha, kwenzeka ntoni? Ncamisa. Bekumnandi usebenza nawe. Sizawudibana oku. Njengoba sele thetha. Nontombi, izicwangciso zam azindizisi apha namhlanje. Ulibele. Fakani umbambeli wam. Nizodibana nam ngomso. Njengoba besithethile. Kulungile ke, makube njalo, akukho nto itshintshayo. Dumazile. Thobile. Hayibo. Hayi, umhlaba uyawufihla umntu. Nguwe lo? Usewalityejana elicocekileyo. Uyandazi kaloku xesha kwinoko nalabalilene mna nje na. Oh. Unqabephi sisi mani? Sendikubona kumabonakude ngoku. Lithini elabali lakho kanene? Liphi? Uthando. Oh, ndilithanda elo bali Duma. Uyayenza into yakho phaa. Nkosi. Khawutsho, ubekwa yintoni apha? Bendizolinganisa impahla. Ngomso ndikwenye inkqubo. Lenye imali futhi. Hayi, akuyayenza into yakho sisi. Hayi, sixakekile. Hayibo. Wena, ithini into yakho? Ndilinde omnye umfundi wam apha qha ndiyabona ixesha kade afike liyahamba ngoku. Umfundi? Ndinabafundi kaloku mna sisi. Xa ubusenza nto? Ndiyintatheli uyazi loo nto. Hayi, hayi, hayi. Thobile, uzobhala nini ngam njengoba uyintatheli? Ndiyokuntathela oko. Hayi, khawuze ndikwange. Tyhini, kwakunini ngoko? Ndiyavuya ukubona. Ndiyavuya nam mani. Hayi bo. Nkosi. Umhle sisi. Hayi bo. Kodwa nawe ncamisa buthulele ntoni? Asuke wabuphukuza wandixela uba kwenzeka ntoni? Yalaqalaqaza uyaphukuza nje. Kuma nazo yazelaphi? Mntase ufuna ndithini? Ngoba nam ndiyile ndayomjonga kwindlu yangasese andambona. Nam ndothukile nje uba nangothukile. Oh, ndothukile nam. Hayi, inintsi into esenzela yona andifuni watsho. Khawuthi ke ndimzame. Akaphenduli ucingo lakhe. Khale palini. Yinto esayithini le? Yintoni ayenzayo na? Sawuthini bazibulale? Akasoze. Ube sithi ugqithe entweni enkulu gqithi. Nqala le yanamhlanje. Sizothini ebantwini? Ngoba ukwazile asixelele into engaka wakhala. Ngoku uyakwazi uphinde enyamalale. Le nto indidikayo uthi masize simkhaphe aphume azopholisa ingqondo, xinzelele lengqondo. Kwalapha uyejike yashiya akasixeli uba kwenzeka ntoni, kuqhubeka ntoni empilweni yakhe. Kutheni engasicingeli? Kutheni ecingela isiqu sakhe yedwa? Yinto njani kanti lo sizalwa naye? Sithini na? Sike sizama okwakugqibela. Ke simjonge ngapha. Sihambe. Ethi uyakhumbula khumbula ngasesibhakokwenu. Sekhona labali sasilibukeleyo. Hey, hayi. Wangena mama wakho. Hey, laa ntombi yandivuthulula. Yandivuthulula. Andabaleka. Hayi, ningakusizi. Uyabazi kaloku abazali bayathanda ucinga into zingaphaya. Ninamanyala entwezi. Azibancinga akho. Hayibo. Ithi nale. Hayibo. Nalo oku owayekufundisa. Esikolweni. Xa ndisiya phaa kuba ndilambile ndiyofuna ukutya kuwe. Umane ntefela phaa. Niyajola nina. Niyajola. Thina sasikazi nezonto. Hayi, sasingabantwana kaloku, saselula. Hayibo. Oh, hayi, Bazali kodwa. into esigqithe kuzo. Akumandi. Kunjalo, kunjalo ngenene. Khawutsho, iminyaka esithoba igqithile. Ubuphi? Yazi Duma, enyanisweni emveni koba sesagqiba ematikuletyeni ekwanyanzeleka ukuthi mandiye eGoli. Goli leyo yandigola, yandigila, yandigila kwaye awunokholelwa. Ezifundweni zam bekumele le nto bendiyenza ndigqibe iminyaka emine, kodwa bendifunda ndiyeka, ndifunda ndiyeka, ndifunda ndiyeka, ndigqibe kwiminyaka esixhenxe. Bendiphalala Duma, kodwa ke uQamatha namanyanga asekhaya khangavume mna. Owu, ndiyabulela, khangavume tu sisi. Ubunganotsho ndim xa unondibona phaa kwalapha apha, ubunganotsho tu ndim. Andiqhathi, ndiphalele sisi, ndiphalele. Nditsho uba ndikukhangele kwezonxibelelwano, ndakuzama ndakubhuqa ndingakufumani. Ngase ndibe ndiyakuncama ke ngoku uba ndizokubona namhlanje. Hayi kaloku mna enye into phaa bendingazoyanga imfonomfono ngoba kaloku bendilapha phandle, ndilapha phandle. Ubungonotsho ndilapha, ndilapha. Imfonomfono unokholelwa uba ndisanduyifumana kule minyaka mibini idlulileyo. Awugqithele ezintweni. Mma? Siselapho ke xa ucinga ukuba zange sohlukana okanye sasiphelele endaweni enye ngesasitshatile. Mntase, ndineqhinga endinalo kwaye kuyofuneka wena uvumelane nalo. Mamela ke, ndithi mna masihambe sekubhubzukile simxelele bana uNobesuthu simbhaqe ehamba nalaa mntu wakhe ayaziyo uba bebesokolisana naye qha. Wena ucinga ntoni ngaloo nto? Eli qhinga lakho andiliginye kakuhle. UBhudzukile uyayazi uba noko thina sinode simqhathe ngeento ezinjalo kwaye uyayazi uba ingxaki ebenayo kakade noBesuthu ngulaa mntu wakhe. Yewethu, uba uNobesuthu uye wavela apha wabalisa ibali lakhe okwenzekileyo, sibe thina sithethe iqhinga elingaka, sizawuthini? Hayi kaloku ilula loo nto. Xa ingena uNobesuthu phaa emnyango bayothuka abantu, nathi siyothuka. Hayi bo, usuka phi? Qha akukho mntu abesibuza iinto ezininzi ngoba nathi asazi nto. Asizukhalelwa lo mntu apha omdala ozaziyo uba uphi. Kwaye nawe utshilo wathi bana apha khoyo akasoze azibulale. Mdala kakhulu ke mna ngoku uzingenisa ebuxokini maqhingeni angekhoyo. Masithethe inyaniso. Into le yenzekileyo, hayi andizuthetha buxoki mna. Uba uyabuthetha, ndiyabumela ngokwakho, ungandifaki. Susumbuzo emlonyeni, Thobile. Bayandifuna. Funeke ndihambile. Hayibo, sawuleqa na? Ewe, kodwa ke ndiyathemba uba uyazundiphendula. Into yethu yayivutha amalangatye. Kodwa ke iminyaka ihambile, unoba unomntu ngoku. Yazi, xa ndikuxelela into onondikholwa, kule minyaka ithoba oko ndifuna kodwa bendingajoli. Xelela ungaxokisi. Kodwa ndiyayiqonda wena umhle kangaka unomntu. Ewe, ukhona umntu endincumisana naye. Kodwa naye unomntu ancumisana naye. Uthetha ukuthini xa usithi unomntu ancumisana naye? Hayi wena. Ithetha ukuthi uthanda yena ukodlula mna. Xelela into. Uyazi ndihlala ndikulindile. Noba ke uba nini, ndihlala ndikulindile. Cela ufake inombolo yakho. Sihamba emnxebeni. Ewe, umnandi ukuba Thobile. Namvula. Yazi, andiqondi le cebo endihleli sifumlele. Okanye ke ngubani esinombambisa le ndawo yam angenele mna? Ndiyacela. Andivile. Ke ngoku kantshona le nyewe isonjululwa njani? Le ntsinda abadala sijongene nayo isonjululwa njani xa kunje? Kwaye nkosikazi wam lona iphume naye namsa ngaphaya, kudala imizamo emnxebeni akafumaneki. Ikho nto endixela uba nimthathile namsa kulaa ndoda yakhe. Itsho uba ndiyaxoka. Unyanisile. Andibakhupha bababini. Kwaye kwayeliyelekenqe lenziwe ngabo. Uzama uthi kum ukhuphe iinkomo uzikhuphele ilize? Uzamile ukunxulumana naye emnxebeni awamfumana. Wazama nokuya kuye izolo uyomkhangela awamfumana. Kanti bona bamse endodeni. Yinto enjani khona leyo? Khawume Bulelwa, ngoba uvuvu uthethayo waloko uphuma ecaleni wena kwinto yonke xa ithethwa. Uyava apha kuthethwa into ebalulekileyo, wena uye waphuma ecaleni nje. Mamela Zukile, ndikhe ndayiva le nto ithethwa ngabantwana, kodwa ke ndaqonda into yokuba andiyingeni into yabantwana, kwaye ke bendingazukwazi mna ukuza kuwe ndikuxelele le into. Fama undixelele kudala uba kukho into kanje nakanje nakanje, ingase ndihambe ndiyiva nje. Njengoba ndikuxelele kwakuqala uba into zabantwana andizingeni, andizingeni ke. Wena uthini kule nto? Akho nto ndiyithethayo. Andithi ilizwi olimamele apho lelikancamisa. Kuthiwa ndizobuza kum. Akho nto ndiyaziyo nam. Xa nizikhupha nobabini, loo nto leyo niyijongise kuncamisa yedwa. Nilapho nobabini uphi yena? Thetha manje buza. Mamela Zukile, sukungxamela umntana. Uyamva ukuba uthi umntu owazi yonke le nto nguncamisa, nawe uyaliva ilizwi. Ucacile uNosinto ebexoka. Akho bunyani apha, icace gca okwekati emhlophe ehlungwini. Akho nyani, uphi uNobesuthu umkhupheni? Uphi uNobesuthu? Yabona ngoku iza kundidika yonke le nto, ndifikelele ekudinweni ngoku. Eyoba ngoku oko kuba kuba ngasa siyathetha, kuba ngasa siyathetha. Ozukile basuke ngapha ngoba elobolile azogeza apha. Eyi, iyakruqula nyhani le nto yabo bethunana, baske bagqojoza bagqojoza. Enye into ke makazi, le yoba uNobesuthu umke nendoda ayikho, liqhinga leze noncamisa lonke elo. Uqhweshile nathi asimazi uyephi. Sithe simkhangela samkhangela samncama, kangoba ude wathi uncamisa kungathini uthi kanti uzibulele. Hayi kona kona akanawuyenza loo nto leyo yoba makazibulale, ngekhe ayenze. Ukuzibulala yeyokugqibela leyo, yona into akanakuyenza. Yabona eyona yona nto yabona eyona nto indinyanyisa ngokwenene le yaba bantu bamane bezogeza apha. Inye qha into masiyenze ngoku, kukubagxotha. Ngobani ababagxothwayo? Sithi ababagxothwayo sigxothwa apha kulo mzi. Nilibele uba sityalile kulo mzi, umile nje lo mzi. Sithi uphi umakoti yena lo besizomtshata? Uhambile ngenxa yongakwazi ukuziphatha. Aniqeqeshekanga nonke apha. Jonga kwalo unobuso obubixekayo, ufana newele lakhe, akaqeqeshekanga kwayena. Nilibele ukuba apha silobole. Rha! Hey, Mabulelo. Wena Nosinto. Ithi inkqubela phambili ngoncamisa. Jonga apha Zukile, ayikuniki igunya into yokuba kuba ulobole nizogeza apha. Andizumelana nento yenu yokumane sogeza lo. Kuqale kuqala kwaza udadobawo wenu apha wazokugeza apha. Caba xa ninesithukuthezi nizawusuka ngapha nimane ninduluka nizokugezela kulo mzi. Yeyona ndawo yokugeza lena. Niza kuhlukana nale nto nisayithanda. Sidenge ndini sesithithinya sikamuncwane. Ngoba nje urhuqwa ngempumlo ngumntana, nawe uyananazela emveni kwakhe, umdala kangaka. Uyalandelela lelinwabu lakho wena likurhuqayo uba mawunanazelise amabatha wakho uzonyathela apha. Mamela apha ke, lo umfunayo uNebesuthu akekho sendodeni, akekho sendodeni, ubalekile behleli nabo. Nosinto, ngoba inyani niva. Ha, ulungirhuqule ubuza isigaqa zothuva. Ya? Tena mkanjani? Senditshilo, uzothini ke ngoku? Uthetha na olo hlobo ogqiba umdala kangaka? Ntombazana, thetha inyani, subuthithiza. Ithini into yakho? Thetha inyani, umiwe yipete emqaleni. Jonga apha wena mdlungu ndini, mamela apha, awuzumane uzogezela apha, uyeva? Ngoba kuthi ungaqeqeshekanga nje uphuma kwikhaya elingenantlonipho. Mamela apha ke, ninobabini ndithe kuni anizukuphinda nizokugezela kulo mzi. Uyamazi umntu omdala, nyenyenyenyenye umntu omdala, ngoba ngoku ngubhuti wakho. Le nto le ngumntu omdala lo ungenantlonipho unje wena. Yini le? Siyavelelwa. Mamelani ngoku, into enizandenzela yona inye. Thathani izithende zenu zijonge entla, inzwane zijonge emnyango, niphume nihambe apha. Andiphindi ninibone. Amavukuvuku la, amavunqelo, ningazondigezela ni. Ilobola yona siyishiya njani? Ilobola? Yayibone iya kusibonde. Sawuhlangana. Hambani niye, mavumela wamavukuvuku. Ezi zilanjana. Uphume. Wani Dlavile. Zilambayo. Sondliwa nini khona ba? Jonga mamela, ndiyathemba into yokuba ezi zinto ezi asoze ziphinde ziwubeke umcondo wazo apha. Abazuphinda. Sigqibelisile, bawundibona kakuhle. Asithembe kanjalo, makazi. Ungumama. Bayivile inyaniso. Look at my drip, nice. Look at my songs, nice. Look at me in the nice. Everything on me, nice. Look at my drip, nice. Look at my songs, nice. Look at me in the nice. Everything on me, nice. Nice, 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 nice. Nigga, I'm in the nice, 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 nice. Nigga, I'm in the nice. Nice. Yeah. Nice. Shit. Nice. Whoa. Nice. Yeah. Nice. Manika ninzembi nice. Yavutha bhe ndililahle, yavutha bhe ungantatshi, ndintsema manika ndincasi xa ndibroke ndikhala kusasa andicinga nexesha lonasa lethi bhanxa zakufaka iplasta leli wiki azange walasta. Incasa, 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 incasa. Mntasa, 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 mntasa. Ndincasa ungabuza emtshatweni, ndenza kakhulu ukukhala nokwenu. Leli-drip, selithot nike nike nip. Xa ndijola nike ngena deep. All these bitches they be suck my dick. Zisibetha abanye ndiyababdika, zisibetha abanye ndiyababhitha. Bambelayi nigga sukuspeed. Cula K nigga uyansinda. Thanda uringa nigga kwazulinda. Thanda uringa nigga kwazulinda. Look at my drip, nice. Look at my songs, nice. Look at me in the nice. Everything on me, nice. Look at my drip, nice. Look at my songs, nice. Look at me in the nice. Everything on me, nice, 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 nice.